Na milliúin bliain ó shin, sula tháinig na dineasáir ar an saol, bhí plandaí agus orgánaigh beo i riosca. De réir mar a fuair siad bás, chlúdaigh sraitheanna láibe, gainimh agus ábhair eile iad. Bhí na sraitheanna sin an-trom agus bhrúigh an meáchan le chéile iad chun breoslaí iontaise a dhéanamh díobh a úsáidimid inniu mar fhoinse fuinnimh. Ina measc tá gás, ola, gual agus móin. Sa lá atá inniu ann, úsáidimid breoslaí iontaise chun leictreachas a ghiniúint chun soilse agus uisce te a sholáthar inár dtithe, chun an citeal a théamh agus an teilifís agus gléasanna leictreacha a oibriú. Bainimid úsáid as gás agus ola chun ár dtithe a théamh agus úsáidimid peitreal agus díosal mar fhoinse chumhachta don chuid is mó dár gcóras iompair. Nuair a bhíonn breoslaí iontaise á ndó sa stáisiún cumhachta, scaoileann siad an fuinneamh ceimiceach atá iontu agus tiontaíonn siad é go fuinneamh teasa. Is féidir an fuinneamh seo a úsáid chun uisce a bheiriú agus gal a chruthú chun tuirbíní a chasadh agus leictreachas a ghiniúint. Nuair a dhóimid breoslaí iontaise, scaoileann sin gás amach a bhfuil an t-ainm dé-ocsaíd charbóin, nó CO2, air. Gabhann atmaisféar an Domhain an CO2. De réir mar a mhéadaíonn an CO2, ligeann sé gathanna na gréine isteach ach ní ligeann sé an teas amach. Mar sin, dá mhéad breoslaí iontaise a dhóimid, is ea is mó an CO2 a tháirgimid, rud a choinníonn níos mó de theas na gréine. Tá an téamh domhanda seo ag athrú na haeráide níos tapúla ná riamh, agus ag cruthú drochaimsire den chineál is measa mar stoirmeacha, triomach agus tuilte, agus tá sé ag ardú leibhéal na farraige. Caithfimid breathnú ar bhealaí chun an fhadhb seo a réiteach. Chun athruithe aeráide a stopadh, caithfimid laghdú a dhéanamh ar an méid breoslaí iontaise a úsáidimid. Is féidir linn go léir cabhrú chun laghdú a dhéanamh ar an bhfuinneamh a úsáidimid sa bhaile. Is féidir linn a chinntiú nach bhfuil an teas ró-ard agus go múchaimid na soilse agus an teilifís nuair a bhímid críochnaithe. Is féidir linn dul ag siúl agus ag rothaíocht in áit ár ngluaisteáin a úsáid. Is gá dúinn níos mó leasa a bhaint as foinsí fuinnimh in-athnuaite mar an ghaoth agus na farraigí. Is féidir iad a úsáid chun tuirbíní a chasadh chun leictreachas a ghiniúint. Is féidir linn leas díreach a bhaint as fuinneamh na gréine trí phainéil gréine a úsáid chun leictreachas nó teas a ghiniúint. Is féidir linn caidéil teasa a úsáid chun ár dtithe a théamh. Is féidir úsáid a bhaint as an leictreachas seo atá níos glaine agus níos inbhuanaithe chun gluaisteáin agus modhanna eile iompair a chumhachtú, chomh maith le cumhacht agus teas a sholáthar dár dtithe. Is gá dúinn go léir athruithe mar seo a dhéanamh chun laghdú a dhéanamh ar éifeachtaí athraithe aeráide agus chun todhchaí níos glaine, níos glaise agus níos inbhuanaithe a chinntiú do gach duine. Le fáil amach cad is féidir leat a dhéanamh, Tabhair cuairt ar SEAI.ie agus cuimhnigh, tá tábhacht le do chuid fuinnimh.